أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цебе гӀемер нилъее бицун ана нилъеца жугьутӀазулги насраназулго гӀалимзабаца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, бицунеб букӀараб, гъозул жидерго тӀахьазда бугеб халкъ. Гьанже нилъеца рицарал гурел рицинчӀелги, цоги гъол шветӀаби зудире рахунел рукӀарал, Аллагьасул малаикзабахъа гьаб доб бицун рагӀунел рукӀарал гъозда, гьебго гьаниб доба аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гъутӀбуда, ганчӀада гьаниб доба гъоб аварагасул цӀар хъван батиялъул буго гьанир гӀажа-гӀажаб къисаби рицуна, нилъеца жакъа Аллагьас хъван батани гьезул бицине байбихьулеб. Гъол насраниязул гъол гӀалимзабиги, жугьутӀазул гӀалимзабадаги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, заман гӀагарлъараб мехалъ лъай кинабго жо нилъеца цебеги бицана, гьеб гьагъаб гъозул тӀахьазда бугеб жо бугоха кинабго. Гьанже гъолго нилъеца рицарал палихъабилавулел чагӀи, жалго гӀарабалъ рукӀарал гьалхъанчи жидеца гьалъе гьавулел, гьезда гьеб, гьезги бицунаха нилъеца цебеги рицана гьелъул, гьезда гьеб лъаялъе мурад буго, гьаб нилъеца бицунеб, ва малаикзаби зудире рахунел рукӀуна буха. Зудире рахуна доба цоцазда гьал жалха, шветӀаби. Зудире рахунел, доба цинги цоцалъ малаикзабаца бицунеб жо гьазда рагӀун, гьаз шветӀабаца гьалал чагӀаде, палихъабаде бицун. Гьадинлъараб жо буго гъозда гъоб. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, авараглъун витӀизегӀан, доб зобалалде жеги нух букӀана, гъозе зобалалде рахуна, цере-доре тӀаде щвезегӀанго рахуна, ГӀиса авараг вижиналдалъун, гӀалайгьиссалам, дол бищун цӀакъго тӀаде рахиналдаса гьукъана гъол, ну, гьаб нилъер дунявияб зобила абула, нилъеда тӀад бугеб зобха, гьенир рекӀун рахуна гъол, гьенир цин цоцалъ бицунеб бугеб жо малаикзабаца гъозда рагӀуна, гъоз бицун, гьадинан гъоз цинги гьал палихъабаде бицун, гьадинан гъозда лъалеб букӀараб жо буго гьаб щиб, хабар палихъабад. Гьанже гӀарабазул кьуги жалго палихъабацаги гъоб аварагасул хӀакъалъулъ бицунеб букӀараб, гъоб санде гьабулароанила гӀарабаца. Жалго жидедлъулги палихъабаца бицараб жо, цин гъоб аварагасул цо кӀвар гьабулароанила, гъоб именно гъоб бицараб жо лъун хадусан гурониха. Гьеб мехалъ щвеларищ гъозда ракӀалде цере рукӀарал гъол насраниязулги жугьутӀазул гӀалимзабаца жидерго гьал палихъабацаги бицунеб букӀараб жоха. Гьалдасаги нилъеда бичӀчӀунеб жо буго гьебго, авараг гьаб дуниялалда виччазе заман гӀагарлъараб мехалъ зоди малаикзабацаги гьадинан цоцалъ гъоб бицунеб букӀанила гъолъул. Гъодилан рагӀараб жо бугила гъол шветӀабадаги гъозухъ гӀенеккун аварагасул хабарха, цоцалъ малаикзабаца бицунеб букӀиналъ. Цере батӀа-батӀал харбал ана нилъер налъуца гьелъул, гьаниб цинги цоги нилъер цере рицинчӀел гӀажа-гӀажаб къисаби руго ккарал, гьединал къисабаздаса буго. Гьеб авараг витӀилалде цебе гьединан гъол гӀалимзабаца, жугьутӀазул, насраназул гӀалимзабаца бицун рицарал харбаздаса, Саламат бину Саламат, аварагасул асхӀаб вукӀана, радияллагьу тагӀала гӀангьу, Бадралъул гъазаваталда жинца гӀахьаллъи гьабураха. Гьас бицунеб буго, Саламатица, жидер рукӀанила цо мадугьал жугьутӀав, ГӀабдул Ашгьалила абураб тухумалдаса жугьутӀав. Цинги цо къоялъ жидеда аскӀоб хъанчалалъе гьабулел гӀарабазда аскӀоб гьев жугьутӀас бицанила къиямасеб къоялъул, хун хадусан тӀаде рахъине рукӀиналъул, рахъиназе рукӀиналъул, хӀисаб-суал гьабизе рукӀиналъул, цӀадираб лъезе рукӀиналъул, алжаналъул, жужахӀалъул. Ил жидее бицанаха, жидер къавмалъе бицанила хъанчалалъе гьабулеб. Гъоз абунила рагъданила гьасде, дуда унго-унгоги ккезейищила кколеб гӀадамал хун хадусан тӀаде рахъиназе ругин, цинги гьезие рукъги букӀине бугин, я алжан, я жужахӀ, жидер гӀамалалда рекъонха, гьадинал рагъанила гъосда. Цин жугьутӀас абуна, унила, гьедин бугила гьеб. والذي يحلف به, жиндалъун гьедулев АллагьасхӀагиха, жив жиндалъун гьедулев АллагьасхӀаги гьедин бугила гьеб. Бицанила гьаб догъ лъугьус ва букӀинебги жужахӀалъул гӀазабалъулги жоги ва жугьутӀас гьазие. Хадубги цинги гьал Къурайш, гьал гӀарабаца бицунеб гьасде, дуре лъие цинги гьеб дуца рицунеб жо подтвердить гьабизе вугев щивилаха вугев гьабулев. Гьав жугьутӀас абунила, авараг вугила гьале гьаб гӀарабазул гьаб улка гьанисан ваккизе вугев, цинги гъос гьабила абулаго ишара гьабунила Маккаялдеги Йеменалдеги, аскӀобги кӀиябгоха. Цинги гъоз абунила, лъидалиха вихьизе вугев авараг вахъун. Гьав Саламаца бицунаго, цинги гьав жугьутӀав жин хъваланила, жив гъозда гьоркьоб бищун гьитӀинав вукӀанила. Гьас абулаго, цинги гьав хвечӀони, гьав кӀудияв гӀани, жинде абунила Саламатида дов жугьутӀас, гьале гьав гьасда вихьизе вугила. Саламатида, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьанже Саламатица абулаго, Аллагьас гьагила сутка букӀинчӀила жеги ун, БетӀергьан Аллагьас авараг авараглъун витӀанила. Гьеб жо аварагасул 40 сон гӀагарлъараб заман букӀанила хоб. Гьав гьеле вуго, гьев жугьутӀалги жедеда гъорлъ вукӀанила, жеде гьеб бицароха. Жедеца иман лъунила аварагасда, гьагъав жугьутӀас жеде гъоб бицун букӀина, гъоб сабаблъун ккана жеде иман лъезе, амма гьагъав жуго, гьагъав жугьутӀав, гьагъав капурлъанила. ЛъечӀила иман аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, ай, хӀасад гьабунха, рекӀехъублъи. Жедеца цинги абун буго жугьутӀасде, дуца хьвадизабулеб щибила, дуца гурищила жеде гьадиятнаб жо бицараб. Мунго щайилаха нахъ вилълъинчӀо, вугила хедин абула, амма гьев жедедаса гурила. ЖугьутӀадаса гурилаха. Гьадинабги абун лъечӀила иман жугьутӀас. Гьединго буго цоги хабар бачӀараб, ГӀамр бун ГӀаббасат ас-Сулами, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьединго аварагасул асхӀаб. Гьав ГӀамр, гьас бицунаб буго, жив гъоб жидего къамада гъорлъ вукӀараб гъоб хъанчи лагълъи гьабиялдаса, гъоб жагьилаб заман жив гъодаса рикӀкӀалъун вукӀанила. Гьеб гӀибадат жинца тун вукӀанила, жинда цинги дандчӀванила цо чи гъоб агьлу китабадаса. Таймаила абураб бакӀалъ вукӀарав. Тайма буго город Саудовской Аравиялъул. Цебе жиб гьитӀинаб росу букӀаравха. Ва уже Шамалде гӀагарлъи, Иорданиялде гӀагарлъулеб бакӀалъ бугеб Таймаила абураб город буго, гьениса вукӀанила. Жинца абунила гъосде, гьагъав агьлу китабасде, гъоб жугьутӀасдеха. Жив вугила гьадинав чи, гьединал гӀадамазда гъоркьагиха ганчӀаз жедеца лагълъи гьабулеб. Жедер чи, мисалалъе босани, цо пуланаб бакӀалъе ани, гъосда цадахъ цинги жедерго хъанч гьечӀони, жедер пуланав чияс бокьарабалъе, мисалалъе босула, ункъо гамачӀ. Лъабго, мисалалъе босани, жидерго цинги рацӀцӀалъи гьабизе хӀажат тӀуман, рацӀцӀалъи гьабизе хӀалтӀизабулел гъоз, цояб цеяб ганчӀилъа, ункъабго ганчӀилъа бищун берцинаб жинда хъанчлъун кколила гӀибадат гьабизе. Гьединав къамал дортлъ вугилаха жив. Хадуб цинги хъанчун гъобги ккун, инаго гьелдаса берцинаб гамачӀ батани, гьабго, гьаб цояб рехун гьаб цояб босулила, хъанчлъун кколила гъоб. Хадуб цинги цо бокьараб бакӀалъго цо гьалмагъасул гъов инда гьоболлъухъ гъобацин гъолдасаги берцинаб батани, гьабги рехун гъоблъ кколила, хъанчлъунха гӀибадат гьабизе. Гьединав къамал дортлъ вугила живха, абулаго гьас гъосде. Жинда цинги бичӀчӀанила, гӀакълуялъ жив тӀовитӀанила гьеб жо батӀулаб жо букӀин гьез гьабула. Я зарал гьабуларе, я пайда гьабуларе ганчӀалаб букӀинха. Бицанила, бичӀчӀана жиндаха. Хадув гьав жинца абуна гъов жугьутӀасде, дуца жив гьелдаса лъикӀалде тӀоритӀейила. Гъов жугьутӀас жинде абунила, Маккаялдасан ваккине вуго къватӀиве чи, жив рикӀкӀад вукӀине вугев жедерго къавмалъул хъанчадаса. Цоги диналде жинца ахӀизе ругев, дуде гьев вихьараб мехалъ мун гьесда нахъвилълъа. Гьев вачӀине вуго бищун хирияб динго. Гьас бицунеб буго цинги жиндир тӀокӀаб гьиммат букӀинчӀила, гьеб гьес абуралдаса кӀвар букӀинчӀила, Маккаялде ин гурун. Маккаялде ин гурун, довеги ун жинца цинги цӀехоланила, гьади-гьадинаб жо ккарабищин. Ай, нужеда гъорлъа гӀадан чи ваккаравщин, нужер цинги гьел хъанчалде инкар гьабулевха. Жинда абуланила, ва гьечӀила, гьединаб жо ккечӀила. ЦоцӀо цинги Маккаялде вачӀун цӀехана жинца, жинде абунила кканила гьединаб жо. Гьединаб цо чи вугин вахъун, къавмалъул цинги хъанчалдаса жив рикӀкӀалъулев, цоги диналде жинца ахӀуларо. Жив цинги анила. Гьев Аллагь, авараг Аллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щванила, цин живго житан вукӀарав рокъове щванила, живго чӀун вукӀарав Маккаялдаха. Гьа, дове инаго цӀехон, дагь Маккаялдаса дове гьанкӀватилаха, гъодин абида живго Маккаялда чӀолев рокъове анила, цинги цӀеханила кивда гъов чи вугев. Жинда гъов ватанила вахчун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб авараг лъикӀлъураб мехалъ вахчун вукӀаравха, вахчун дин гьабулев вукӀарав. Жинда цинги къурайшиялги ратанила, кутакалда гьесдехун хъачӀ, гьесдехун тушманлъи гьабун. Жинца гьесдехун хӀеренлъи бихьизабунила, жив гьесде жанивеги лъугьанила гьесул рокъове, гъов чиясул рокъов вукӀаралъул. Жинца гъосде цӀеханила, мун щивила аварагасеха. Гъос абуна жив авараг вугила. Жинца абунила, мун авараглъун лъицайила витӀарав. Аварагас абуна жив Аллагьас витӀанила. Жинца цӀехана сундалъунила мун витӀарав. Аварагас абуна Аллагьасе цохӀо гӀахьалчи Аллагьасе гьавичӀогун Аллагьасе бацӀцӀад гӀибадат гьабизеги, гьебго гъоб бидул цоцалъ ругел балагьал, гьагъал цоцалъ ругел тушманлъи гъоб инабизеги, хъанчал гъуризеги, гӀагалъи цинги щула бухьинабизеги, сапаралда вугев чиясе цинги аман, ай, божилъи сапаралда вугев чиясул цоги гӀадамалдехун диналда вугев чиясул букӀине, гьеле гьеб жоялъ витӀанила жуха. Жинцаги абуна цинги, кигӀанила хаберцинабго мун витӀараб, жинца гьесда иман лъунила, жинца абуна, жинца дуда иман лъунца мун витӀухъ гьавуна. Дуца дие изну кьолебищила гьанив чӀезел абуна жинца аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила дуда бихьулаха гьаб къавм, жинде данде чӀун бугеб куц. Мун гьанив чӀогейила, мун дурго къавмалде аскӀове айила. Дуда жив рагӀараб мехалъ гьаниса къватӀиве вахъун ун, жив аралъуве мун вачӀайила. Гьединан анила жив, жиндирго бакӀалъ вукӀанила, жинда хадур рагӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Мадиналде гьижра гьабунги жив хех гьабун гъове анила, гъове щведа жинца аварагасда абуна дуда жив ракӀалда вугевщила, вугила мун Суламил абураб тухумалдаса чи вугила мун абунилаха. Гъосха. Гьединаб къиса ккола гьесулги, диналъул вацал, гьеб авараглъи, авараг цебе вукӀараха. Гьеб къиса бугони ГӀасим бину Ваил бину Къатадатил абурав чиясул, гьас бицунабго жиндирго цо къавмалъул гӀадамалдасан. Гьас бицунабго, жал исламалде ахӀанила, Аллагьасул рахӀматалдалъун, Аллагьасул тӀоритӀилалдалъунгиха, сунца жидеда гъорлъ рукӀарал ва ягьудазул, жугьутӀазул гӀалимзабаца бицунеб жоялъ. Гьаб сабаблъун ккола жидееха, жал битӀараб нухде рачӀин авараг авараглъун витӀараб мехалъха. Гьас абулцин жал рукӀанила ширкалъул агьлу, хъанчилалъи гьабулел. Гъоб жугьутӀал агьлу китаб жидехъе гъоб гӀелму кьурал цересел аварагзаб нахъе лъараб къавмазул чагӀи жидеда гъорлъ рукӀанила, кутакалда цинги жедерги гъозулги цоцалъ рагъ-кьалги кколанила. Жедеца цоязда тӀаса бергьенлъи босараб мехалъ, гьез абуанила жедеде цинги, гьел жугьутӀаца гьез абуанила, заман гӀагарлъун бугила авараг вачӀине, гьез нуж чӀвазе ругила, ай нуж гьаб ракьалдаса нуж тӀагӀиназе ругила, ГӀадги Ирамги кӀиябго къавм тӀагӀинарун Аллагьас, ай ГӀад СалихӀ аварагасул къавм, Ирам Гьуд аварагасул къавм, Аллагьас тӀаде балагьги биччан, жал полностью тӀагӀинаруха. Гьединан нуж жидеца тӀагӀиназе ругилаха, абунила гъоз. Гьеб гӀемер, гьебгун ккараб рагъда жидеда гьездасан абула рагӀунанила, гьадинав авараг вачӀунев вуго, гьесда цадахъ жидеца гьабила нужеелаха. Авараг БетӀергьан Аллагьас витӀараб мехалъ, МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жидеца гьес жал исламалде ахӀараб хӀалда жаваб кьунила аварагасда, ай иман лъунила аварагасда, иман лъунила. Цинги гъоз бицараб жидеда бичӀчӀанила гьаб букӀинха, гьадинав вахъинев вугев авараг букӀинха, бичӀчӀанила, гьездасаги цебе жал жидеца иманги лъунила, амма гьез, ай гьел капурлъанила, гьелги жугьутӀалха, гьанже жиде бицунеб букӀараха. Гьелъул хӀакъалъулъ рещтӀараб аят бугоцин суратул Бакъаралда, именно гьеб сабаблъун ккарабха. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. БетӀергьан Аллагьас абулаго, гьезухъе рещтӀараб мехалъ тӀехь, ай Къуръанха, Аллагьасул рахъалъан, цере гьезухъе рещтӀун ругел тӀахьал жидеца ритӀухъ гьабулеб, Инжилги Тавратгиха ритӀухъ гьабулеб. Гьелда цебе, гьеб рещтӀине цебе жидецаги БетӀергьан Аллагьасде гьарулеб букӀараб, гьав авараг гьоркьовги ккун. БетӀергьан Аллагь, дуца ланчи рещтӀине вугев аварагасде гӀоло жидее бергьенлъи кье тушбабазда, гьав хъанчилалъи гьабулеб тӀадха. Цинги абулеб буго БетӀергьан Аллагьас, гьеб гьезухъе бачӀараб мехалъ, жидедаго лъалеб, рещтӀине вугев аварагги рещтӀараб мехалъ, Къуръанги рещтӀараб мехалъ, كفروا به. гьев аварагасде капурлъаниле гьел жугьутӀалха. فلعنة الله على الكافرين, нагӀана бугилаха капурзабазе. Гьединаб къиса ккола гьасулгиха, гьелъул хӀакъалъулъ гьединан гьел жидеца гьезда иман лъечӀебха. Гьединал гӀемер руго, диналъул вацал, гьанир къисаби, гьел цере-цере рукӀарал, хадур аварагасда иман лъурал гьел гӀадамазул. Нилъеца гьединабго цоги гӀажаибаб къиса Салману Фарисиясул ккараб. Гьал хабарда гьабищила, кутакалда гӀажаибаб къиса буго Салману Фарисиясул ккараб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьасул. Гьас бицунебго, жив вукӀанила Персадаса чи, Асбагьанила абураб росулъа, гьаб буго гьанже Ираналда кколеб бакӀалха доб. Гьениса вукӀана жив, жиндир эменги вукӀанила гьев жив вугеб бакӀалъул бетӀерха. Гьединаб цинги бечедав, гьединаб бетӀер вукӀана жиндир эмен, гьев жив вугеб бакӀалъул, цоги абулаго, жидер гъол тухум киналго гъол рагъухъаби рукӀанила. Гьедин къимат бугеб гъол чеда рекӀа рагъухъаби рукӀанила доб Асбагьаналъулха. Гьав жиндир эменасе гьаб дуниялда тӀаде живгӀан хирияб жоги букӀинчӀила. Кутакалда жо кьолана жиндир эменасе, кутакалда жо кьиялъе жо дове-гъове унгутӀизе жиндирго гъосие жанив тӀамун вукӀана рокъов. Цо вил илевун гьаб доб ккелеб ккеянха. Жанив тӀамун вукӀанила. Жинца цинги кутакалда, гьазул цинги динги букӀана, мажусиял рукӀана, персидский империя букӀинчӀеха, цӀадул лагълъи гьабулел чагӀи рукӀана, кутакалда цӀакъ махъулана жинца гьеб жедерго гьеб диналъулъги. Гьеб жедерго мажусияб динги жинца гьабуланила, жив хӀатта вукӀанила жедерго гъоб, гъозул гъоб гӀибадат гьабулеб рукъха, цӀаял жанирги рукъ, гъоб цӀаялъе хъулухъ гьабулев чи вукӀанила жив. А жинца гьеб киданиги суней толароанила. Бицунебго Салман Фарисияс. Жиндир инсул цинги кӀудиял ракьал, гӀемерал ракьал рукӀанила, ай жинца гъол хӀалтӀизарулха. Цо къоялъ цинги цо жо базеги ккун, гъов жиндир эменасул къайда ккечӀила гъоб ракь, гъове цо хурхер жо гьабизе хӀалтӀизе инеха. Жо ккечӀила гъосул, гъос жинде абунила, жакъа жив гьаб цо балеб жоялъ, цо базеб жоялъ машгъул гьавулев вугила, мун айила, малъана жинде хӀалтӀи гьадияб жо гьабейила гъоба. Хадубги абунила, хӀалтӀиги гьабун, лъалеб хӀалда нахъеги вачӀайила. Ай, дуда лъалаха жив, вообще дуда хадув переживать гьавулев вукӀуна жив, мун вачӀинчӀони, гьаб жиндир хӀалтӀиялъулги иш кколарила, жинда кӀоларила гьаб хӀалтӀизеги, жив дуда хадув вахъине кколел, гъоркьиялъха. Гьединан анила жив, инаго гьеб бакӀалъе хӀалтӀизе, гъоб келесалда аскӀоса ана жив насраниязул, христианазулха. Жинда рагӀана гъозул гьаркьал гъода жаниб, келесалда жаниб как балеб гьаркьал. Жиндаги цинги лъалароанила гӀадамазул ахӀвал-хӀал, жив жанив, гъол жанив тӀамун вукӀарав щайгурелъул, жив жанив тӀамун вукӀана эменас кидагоха. Жинда цинги лъугьа-бахъунабги сверунги жо лъалароанила жинда. Гъозул гъоб гьаркьал рагӀараца жанив лъугьанила жив гъозухъ валагьизе, щибда гъоз гьабулеб бугеб. Жинда гъор рихьараб мехалъ гъоз жив гӀажаиблъизе гьавунила гъозул гъоб какалъ. Кутакалдацин гъозул гъоб гьабулеб ишалде жиндир цинги хьулги лъунила. Жинцаги абунила цинги гьедун гьаб жиндир диналдаса, жидеца гьабулеб диналдаса лъикӀаб бугила гьаб. Жинцаги абунила цинги, жив гьаниса, живги цинги гъозухъ валагьун, гъоб келесалда жаниса инчӀела бакъ тӀерхьинегӀан. Гъоб хӀалтӀудеги инчӀо бугелъул гъобаги тун, гъова хутӀана живха. Цинги жинца гъозде абунила, гьаб нужер диналъул агьлу кибила бугеб, цо главныйялха бищун агьлу кибила бугеб, гъоз абуна цин Шамалъул ракьалда бугила. Жив къватӀив вахъанила уже рокъове инсухъеха, гьес уже жинда хадур чагӀиги ритӀун гванила, вачӀараб мехалъ цинги рокъов вачӀун цӀехана цинги жинца дуде щибилаланго инсуцаха, жинца дуде абун кӀан гуро мун вачӀайин. Цинги жинца абунила, я жиндир эменила, жив цо къавмалда, гӀадамалда аскӀоса анила, гьез как балеб гванила келесалда жаниб, гьеб гьез гьабулеб гьеб динха цӀакъ берцин ккана жинда. Цинги гъозда аскӀоб бакъ тӀерхьина жив хутӀанила, гъов инсуца жинда абунила, гьеб дин лъикӀаб гьечӀила гьаб, нилъер бугеб, нилъее умумухъан бачӀинабги гьаб дин гьаб бугила лъикӀаб. Жинца абунила гъозде гьечӀила. Гьаб заманда бугеб диналъа бищун хирияб дин гьагъаб бугила абунила. Цинги гъов эмен хӀинкъанила гьав иневин къватӀиве, гъоб тӀалаб гьабун, жинда цинги рахсал ранила гъос. уже жанивги тӀамулха, рахсал ран ккунила жо инсуца. Жинца ругел битӀана гъол гьагъал насраниялде, гъоб Шамалдаса нужехъе гъоб караван жо бачӀани, гьеб жинда лъазабе, Шамалдаса бачӀараб караванха, бачӀана гъозухъе цинги гъоб базаргабазул караван, гъоз бицана гъосде цинги ругел щвезан гьадин бачӀана. Жинца абуна гъозде, гьел хӀажат гьезулги тӀубан нахъе Шамалде тӀадруссун инаго, гьебги жинда лъазабе, бицана гъоз жинде гъоха, нахъ руссунарги гъолила абун. Гъол рахъун ворчӀун жуго гьагъал рахсадасагун, жо гъозда хадув анила, ай рокъоса тӀуранилаха жо, гьезда хадув анила, щванила жо. Гъой. Шамалде жинца абулила гьаб, нужер гьаб диналъул бищун кӀудияв гӀалимчи щивила гьанив. Бицанила цинги гьадиятинаб келесалда жанив вугев чи вугила, жидер бищун кӀудияв, жо анила гъозухъе, вугоанила гъозул вав кинабго гьаб насранаб диналъулго бищун кӀудиявха. Жинца гъосде абуна, жо вачӀанила гьаб нужер дин бокьун, гьаб лъазабун, гьабги бокьана, жинде бокьунги бугила, дуда аскӀов вукӀине, дуе хъулухъ гьабизе гьаб келесалда жанивха, дудасан цинги гӀелмуги лъазе. Дуда цадахъ жинцацин какалги разин абунила. Гъос абуна жаниве лъугьайила. Жаниве лъугьанила, гьев гьединав гьезул бищун цевехъан гьев вугониги, цо квешаб тӀабигӀаталъул чи вугоанила гъов, гъозул бищун цевесав гъов, гъозул попха. Гъосинги гӀадамазде бугоанила амру гьабула садакъа кьейин, гьелдецинги гьесеги гьарулеб бугоанила гъов, гъоз бачӀараб садакъа мискинзабазеги бикьичӀого жиндего толеб бугоанила гъосха. Гьединаб цин цо квешаб тӀабигӀаталъул чи вугоанила гъов. Цин цо къоялъ хвел тӀадеги щун хванила гъов. Гъов вукъизе, гъов цогияв лъанца жинца абун гьев чи квешав чи вукӀанила. Гьадиятинаб жо гьабуланила гьес. Гьеб дуда кисани лъаралда лъала жинца бихьизабиллаги абун рачан гӀемераб гъоцӀимал вугоан гъоцинги садакъаде бачӀараб бакӀар гъос мискинзабазе бикьичӀунха. Гъосинги вукъичӀила, вукъизе вукъичӀо, дова делизе цоялъулги гъос чӀимхари чӀула кӀан вукъизе вукъичӀо гъоха, гьав чи, гъодинав гъоцин квешав ватидаха. Гъодинаб жо гьабунила гъос, амма кин бугониги гьагъаб къоялъ гьаб кӀалги кколев вообще дуниял тарав чи вукӀанила, амма гьагъадинаб цо хӀалихьатаб жо кӀан гъос гьабулха. Гъосул бакӀалъ танила гьацинги цогияв, танила, гьев вугоанила, гьес гьадин гьел берцинан какалги ралев, динги гьабулев чи жинда вихьичӀила абулаго Салман Фарисияс, кутакалда гьеб бацӀцӀадеб динги гьабулев чи вугоанила гьев, дуниялги рехун тарав, жинда гьев кутакалда вокьанила. Кутакалда вокьанила цо гӀаги цеве чи вокьун вукӀичӀеб хӀалалха. Гьесда аскӀовги жучӀанила, гьесие хъулухъ гьабула гьесда аскӀов, гьесде тӀадеги хвел бачӀанила. Гьесде тӀаде хвел бачӀинда жинца гъосде абунила, жо дуда аскӀовги вукӀана, мунги вокьун дуе хъулухъги гьабуна, абунила жинца гъосдеха, дуде уже гьале Аллагьасул амруги тӀаде щун буго, дуца васият щив дие гьавулев жо аскӀове ине. Гъос абуна жинда, я дир васила, Аллагьас гьаги жинда лъаларила цо гьаги чи, гьаб бацӀцӀадха, гъоб насранияб дин бацӀцӀадаб букӀарав чи, гьаб бацӀцӀадеб насранияб дин гьавулев. ГӀемерисеца хисизабунгила гьеб динха. Вугила, амма цо чи вугила Мавсилалда, гьанчи Мусил дого, Мавсил гъожалда вугев Масулха, гьанчи вугев, ГӀиракъалъул шагьар буго, дова вугила гьедин бацӀцӀад дин гьавулев чи. Гьенив ала мун абунас. Гьанчи гьав харамац гъосухъе анила жив, гьесухъе гьевгун данги чӀванила, гъос жинца гъосиеги бицанила, гьадинав чияс амруги гьабун, духъе вачӀунгила жив. Гъосги абуна жинда аскӀов чӀайила. Гьевги вугоанила гьедин бацӀцӀад дин гьабулев чи вугоанила, гьев дуниялги рехун тараб бацӀцӀадеб дин гьабулев чиха. Гьесдеги гьеб хвел бачӀанила тӀаде, гьедина гьесдеги абуна жинца цинги. О, пуланас васиятан дуде аскӀов вачӀун вукӀана жив, гьанчи дуда хадув жив киве инев. Гъосги абуна цинги жинде, Насибайнила абураб бакӀалъ, гьебги шагьар батила хениве хунги, гьенив вугила гьединго чиха, гьедин бацӀцӀадеб дин абулев гьевгун данчӀвайила абуна. Анила гьев харамац гьесухъе, вугоанила гьединаб бацӀцӀадеб дин абулев чи гьевха. Гьесухъе кканила, гьевги гьединанго уже хвезехъин вугеб мехалъ гьесдеги абунила, дуца жив лъиде васият гьабула, гъосги абунила, гьаб ракьалдехун, гьаб улкаялдехун гьеб бацӀцӀад дин гьабулев чи хутӀичӀила, доб римазул, римляназул довехун вугеб ГӀамуриятила абураб бакӀалъ вугила чи, бацӀцӀадеб дин гьабулевха, мун гьениве айила. Дуе бокьан гьениве айила абуна гъосинде. Гьав хун хадусан, жив анила гъосухъе, гъосги абуна жинда аскӀов чӀайила. Жив чӀанила гъосда аскӀов, эвги цинги кутакалда лъикӀав чи вукӀанилевха, бацӀцӀадеб дин гьабулевха. Гьесда аскӀов жив хӀалтӀизеги хӀалтӀанила, жинде цинги лъикӀал боцӀцӀималги щванила, меседги щванила, гӀиялъе жолги щванила, гьесда аскӀов вукӀун хӀалтӀиялъха. Гьесдеги гьеб хвел тӀаде бачӀараб мехалъ цинги цосе цӀеханила гьединго, цеве цӀехараб гӀадилан, жив дуца лъиде васият гьавилев. Гьадин-гьадинан духъе щварав вуго дин, цояс витӀун, цояс витӀун, цояс витӀун, гьазда аскӀовги вукӀунха. Цинги лъиде аскӀове жо инев абунила гъос. Гьас абунила цинги, гьедизе гьедун жинда лъаларила, гьаб жидеца абулеб бацӀцӀадаб дин гьабулев чи хутӀун вугевищали, амма жинца дуда гьесухъе айила абизе. Кинигил аваго гьас заман щун бугила авараг Аллагьас витӀизе, Ибрагьимил дин жинца гьабизе вуго. Гьевги гӀарабазул ракьалда вахъизе вуго, ваккине вуго. Гьижра гьабун гьев вачӀине вугеб ракь буго киса-кибего, свердо свер букӀине буго гъода мугӀрул ганчӀал, вахӀчӀерал ганчӀал, гъол рухӀарал гьада ганчӀал, гьеб кӀиябго ганчӀи гьоркьоб букӀине буго, уже гьагъаб плодородный гъоракьха, гъорацинги гьагъал чамасдакалги жоги рижунеб. Гьенив гьижра гьабун вачӀине вугила гьев. Цинги гьесул гӀаламаталги ругила, гьев хӀакъав авараг вукӀиналъеха, гӀалайгьиссалату вассалам, гьес подарок кьураб жо кваналила, садакъа кьураб жо кваналарила. Гьесуцинги гьаб кӀиябго гьаб гъажибетӀалда гьоркьоб гъоб авараглъиялъул мугьруги бугила, гьедин рицанила, дуда рес дур кӀвани гьевго дандчӀвазе, гьенивеги ине, мун гьениве айила абун гъосинги. Хванила гъоб. Гьадув абулаго, гьенисан цо къокъайинаб букӀанила Калбил абураб тухумалъулха, кьибилалъул, къабилалъул базаргаби. Жинца гъозде абунила, жив вачейила гӀарабазул ракьалде, гьав уже дова римляназул дова лъахавги. ГӀарабазул ракьа жинца гьаб жиндир бугеб гьаб меседги, гьаб гӀиялги нужее кьелел. Гъоз абунила вачинила. Жинца кьунила кинаб бугеб гъозухъе, вачанила жив Вадил Къурайла абураб, гьеб буго доб Мадиналде щвеледе бугеб бакӀ буго гьеб, ну, Мадиналде щвеледе бугеб долъие кколеб бакӀалха. Гьеб бакӀалъе щвараб мехалъ гьел чагӀаца жинда зулму гьабунила. Гьез жив виччанила, гьав жидер лагъ вугилаги абун. Гьев Салман Фарис виччанила гъоз, цо жугьутӀасе, гьенив виччанила гъоз. Гъосухъ хутӀанила жив, хутӀана жив жиндацинги, гъодилан гъов жинде гъов чияс абураб, жиндир гъов вукӀарав гъов кашишас абураб, гъол гъутӀби, чамасдакил гъутӀбиги рихьанила, жиндир хьул букӀанила гьеб батилин шагьарила, амма гьеб гьечӀванила, жив вукӀараб бакӀ, чамасдакил гъутӀби жо рихьараб мехалъ гьеб гьечӀванилаха. Цо къоялъ гьедилан жугьутӀасдасго жив хӀалтӀулеб мехалъ, гьев жугьутӀасул вацгӀал вачӀана гьесухъе. Жив вукӀанила, гьев вачӀанила, гьес виччанила жо гъоси, гъов вацгӀалас гъосул, жугьутӀасул вацгӀал, гьес жив ваччанила Мадиналде. Гьанже Салман Фарисияс абуго, Аллагьас гьагила, гьеб Мадина бер чӀварабго жинда бичӀчӀанила гьаб шагьарго букӀин гьагъав жиндир гъов кашишас жинда бицарабха. Гьенив жив вукӀанила гьагъаб, гьеб мехалъ авараг уже витӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уже Маккаялда вукӀанила. Жеги Маккаялда вукӀараб заман вукӀана, цинги гьесдасан хабарги жинда щиб гьабулеб-гибали, жиндаги рагӀун гьаб кӀочӀелищ гуро, жив лагълъидайила хӀалтӀулев вукӀана жуха. Хадув авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьабун вачӀанила Мадиналде, жив гъотӀодеги вахун, гъоб чамасдакалдаса чамасдак бахъула жив вугеб мехалъ, гьев жугьутӀасде аскӀове дилан гъосул вацгӀал вачӀанила. АскӀове, гъосги абуна цинги, Аллагьас чӀвайгила гьал Авсалги Хазражалги, Мадиналъул агьлуха кӀиявго. Гьадилан гъов вагъдилав вукӀана Авсалде Хазражалдеги, цинги гьади-гьадилан, Къубаалде рещтӀунги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадиналъул рагӀал буго хутӀуцеве аварагас бараб машгитги бугеб, гьенив рещтӀунги авараг гьесухъе гьениреги ун, гьез дагӀба бугила бала гьав авараг вугилан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьадилан бицанила жиндирго хазаинасе жо гъотӀода вукӀараб, жо гъотӀода тӀад вукӀанила. Жинда гьеб рагӀараб мехалъ, гъоб сири бачӀана жиндеха, сородана жив вортизехъин вукӀана дов гъотӀодаса жиндирго хазаинасе тӀадеха. Жив кквезе ккун гъоркьеги рещтӀун, жинца гъов чиясе, гъосул вацасе абунила, дуцаго абураб жо абейила цӀидасанила. Гъов жиндир хазаин ццин бахъан гъосинда цинги кӀартӀат чӀварханила, дуе кколареб жо дуе щиб дела абулеб кканха. Гьединан жив вукӀаго, цо къоялъ жинца цин дагьал ракӀарал чамасдакалги рукӀанила, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалама, вихьизе анила жив. Гьел чамасдакалги ракӀарал гъоб сагӀат къоялъги хӀалтӀун сордо тӀаде бачӀараб мехалъха рихьизе анила, аварагасухъе ана жив Къубаалде, довалъда вукӀарав. Гъовеги ун жинца абунила, жинда мун цо лъикӀав чи вихьулила, дуда цадахъ гьел асхӀабзабиги ругила, рикьадаса рачӀарал хӀажатги бугила гьезул, жинхъ цо садакъаде бачӀараб Чамасдакаб буго жидехъ, а нуж жинда бищун мустахӀикъав рихьун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, кьунила цинги жинца гъозухъе гъов аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьанже гьав гъосул хӀал бихьула гӀаламат гьабун бугелъул садакъа кваналарила аварагасил. Аварагас босанила гъов, босеги босун асхӀабзабазде кьуна жинца кваначӀел. Жинцаго кваначӀел, гьебги ракӀалда чӀана жинда гъос гьабураб, гьалаб цо аварагас абураб гьагъаб щиб гӀаламат. Цинги хадув жив анила рокъов нахъе гъове, жиндирго хазяинасухъе ракӀарана жинца гъов чамасдакав, цогиги хадув ан, уже авараг Мадиналде вачӀун вукӀанила. Гьеб гьенивги жив ан досде аскӀове, жинца абуна цинги гъос гьединго, жинда мун, жинда бихьана дуца цо садакъа кваначӀила, гьаб гьадият бугила дуе, подарок бугила дуе, жинца дуе кьола. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинца кваналила, асхӀабзабаздаги абуна кванайила. Жинца кӀана гьаб уже кӀиго гӀаламат гъос абураб унлъанила абуна жинца жиндегоха. Хадуб абуго Салман Фарисияс, радияллагьу тагӀала гӀангьу, хадубги жив вачӀанила аварагасухъе, гьев вукӀанила БакъигӀалъул хабалалда, жаназалда хадуб жаназа букъизе инаха. Гьевги вукӀанила аварагасул асхӀаб Кулсум бинул ХӀадам, радияллагьу тагӀала гӀангьу, Къубаалда вукӀарав, Къубаалда авараг жинхъе рещтӀун вукӀарав чи. Гьав вукӀила Кулсум бин ХӀадам, гьевги хун, гьев вукъуларгоанила гъура. Цинги гьале бицун буго, цо БакъигӀалъул хабал бищун цо вукъарав чи вукӀила гьав, Кулсум бин ХӀадам абулев гьав асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Цоги риваяталда абулаго, АсгӀад бин Зарарат вукӀила ансариялдаса, гьенив вукъарав, цоги риваяталда абулаго, тӀоцеве БакъигӀалда вукъаравха. ГӀусман бин МазгӀун, аварагасул рахьдал вац. Гьев вукӀила тӀоцеве БакъигӀалда вукъарав абулаго. Цинги гьениве щванила, гьев аварагасда тӀад цин кӀиго чухъаги букӀанила ретӀунха. Гьев цинги жив, гьев къусун вугоанила авараг гьенив, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазда цо жинца салам кьунила. Цинги жинца саламги кьун жив лъугьанила уже нахъехун аварагасда чӀун аварагасул музахъ хвалайзе. Жинда гъоб, гъос абун букӀараб гъоб мугьру бихьулда авараглъиялъул. Аварагас тӀаса гъоб чухъа реханила, жив балагьанила, жинда лъанила гьеб, бугоанила гъоб аварагасул мугьру гъажиб бетӀералда, жив цинги тӀад аварагасдаги речӀчӀун, гӀодилаго аварагасул музада убачалде лъугьанила жив. Жинда цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цевехун вачӀайила. Цевехун вачӀайила абунила, цевехун араб мехалъ жинца бицана гъосие кинабго жо. Гьев жиндир ккараб гьаниве кин жо вачӀарав хаб бицана жинца. Жакъа гьаниб тела дулъуца хадуса. АлхӀамдулиллагь.